Hmo no peb mus kwv ntoo los sab sab ua ib qho hmo peb noj lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws pom no ho pab caum caum saib peb noj puas qab lawm. Hmo no peb noj haus me ntsis cawv no thiab haus me ntsis npias no lawm. Zaum no peb cov kwv tij txiv tub xwb, ib co kwv tij txiv tub yawm yij dab laug xwb peb mus kwv ntoo los, peb ua ib qho hmo noj. Nej pom ho pab caum caum seb peb noj puas qab lawm. Kuj zoo nraug tsis them thiab tab yog muaj ib sawv daws pom no los cia niam dab dab tuag los sawv daws txhob xav cas na, ho pab caum caum thiab na. Kom yawg laus los thiab, qheb npias haus mas ib leeg ib tais xwb ntag, nyias haus tas nyias tais cia li xwb. Muab npias tom koj los kuv thiab mas. Tsis tau npias haus tsis npau taws xwb a. Ntoo hnyav ib yam lauj. Yus tsa yus tsa yus mas. Nws laub nws tsis tau ntim no qhov chaw, yeej muaj ib leeg ib lub ntim xwb. Noj ntau nws ntxuav nws. Pab qheb kuv lub txiv nkaj. Tso koj. Tawv tiag tiag li ne. Ces khaib haus xwb na. Twb qhib tau npias koj tseem khaib li tau haus. Lawv qhib tau thiab. Tsis tau li tiag. Muab ces yij loj kuv tsis saib yog yij li koj. Rho hlo roob riag rau thiab. Ntsis tau thim, qaug npias mas ho thim tau thiab. Hnub no kuj yog cov kwv tij thiab cov yij dab laug sawv daws mus nrog kuv kwv ib hnub ntoo los txog yawg laus wb ua pluag hmo me rau peb sawv daws noj mam zaum mam piav peb mam tham lub siab. Loj lawm los yij los tsis me los. Loj mas loj pem tuaj nyuj tuaj twm. Me me no ne. Zoo siab na. Hmo no kuv yog koj ua kwv thiab mus kwv ntoo thiab, ua tau ib qho hmo peb noj thiab kuj foom koob hmoov rau, ua rau kom tau vaj tau tsev zoo na. Ua cas saum toj sov sov tab hau qab txias txias. Qhov npias txias txias no mas thiaj qhov ntawd. Puas tas tsav ntoo kuj tsav tsis zoo thiab tseem ntog toj. Kuv twb xav ntse mus ti nram lawv cov qos na cas ntse cas. Khuab nkaus, khuab nkaus nram hauv qab ntoo. Xaiv xaiv, siav ntau. Muab ntim laub ntiag tsis tau ntim lus. Nej tseem txib ua tij lub thiab. Muab los. Qab kawg. Ib tsoom phooj ywg na, leej twg pom no ho caum caum peb ho npias lawm. Saib, peb pab phooj ywg ntu no haub npias saib auv yuav yam cov ncauj lawm. Muaj ib co ib niag aub yam yam ib niag yawg lawm. Nyob tom nrab zos tsis paub npe. Yawg hlob los. Cov zaub no cas.